Ado gaek di kampuang. Aturan lah salasai tahun kini gadai sawah tu. Ka dipulangan lai. Ka dipulangan lai. Dipanjek lo gadai ko baliak. Urang mamagang ko mungkin hanyo 10% dari 100% yang niatnyo memang bisnis. Jadi datang urang ka rumahnyo, "Pak, Bu, kami paralu pitih, tolonglah kami." Tu baa itongannyo, sawah kami lai. Dan urang ko ndak lo mau maminjaman tu, tapi nyo dek paralu tu ditolong. Lah urang misalnyo nyo riba, nyo pinjam 10, nyo bayia 12. Yang sawahnyo bisa nyo manghasilkan, bisa tigo, kini kan bisa tigo kali urang panen, tigo kali panen, kok duo kali panen. Tapi kalau iko, nyo pinjam pitih, kemudian nyo agiahan sawah. Beko sasudah tu indak bisa manga-manga lai. Konsultasi Agamo basamo Ajo Sutan jo Buya. Paniang, Sutan. Di kampuang tu alah jadi tradisi kini ko. Ka paniang ajo Febri taruih, baa paniang e ko. Iyo, di contohnyo tu, ado gaek di kampuang. Aturan lah salasai tahun kini gadai sawah tu. Ka dipulangan lai. Ka dipulangan lai. Dipanjek lo gadai ko baliak. Alah. Tambah ciek lai. Tambah 5 ameh lai untuak 5 tahun. Nah, tu. Itu baa caro mangecekan kalau dari awak tu mandanga kaji dari Buya, kalau untuak gadai manggadai ko tu ndak buliah tu. Riba tapi. Iyo, batua tu mah, di ambo itu lo nan taranga di ambo tu. Buya Asmon lah mambahas dulu mah, kini ustad-ustad mudo awak di medsos ko, Sambu yang mambahas itu tu. Maingekan tentang gadai ko, eh. Iya. Kalau masalah gadai lah duduak tu, ah. Ko nan panjek gadai kecek antum tadi ko pulo nan agak anu tibonyo ko, eh. Iya. Nah, jadi kan kalau lah mamanjek ko tibonyo baa tibo tu, yo batambah itu yo. Iyo, panjang tu, betul. Yo, di ambo itu jo tu mah, nan tasuo, eh. Iyo, di kampuang Sutan baitu yo. Eh, labiah lah iko mah disangko kok mande jo bapak, kok niniak jo mamak tu, eh. Ka mawariskan harato nan banyak ka awak. A nan diwariskan antum? Utang gadai. Ha. Ko nan gadai ko dari niniak-niniak, ayek-ayek awak sasuak ko. Iyo, iyo. Turun ka mande ambo. Dari mande ambo, tu ndak ka lamo, singkek lo umuanyo tu, ka sia turun lai. Itu ka anaknyo lai. Turun lo ka anaknyo. Mati lo anaknyo ko, bisuak tu cucu lo lai. Acu iko lah nasib awak urang Minang, eh. Jadi, gadai ko babaok mati. Apalah kiro-kiro tu, yo? Yo sadis nah. Sadis. Iyo. Apolai di akhirat tu. Yo, awak kan danga kaji Buya mah. Iyo. Baso sahabat sajo, namonyo, dek Nabi nyampaian tu, awak ko akan susah iduik awak di akhirat nanti jikalau mati mambaok utang tu, ha. Iyo, iyo. Gadai ko kan utang, kan, nak? Iyo. Nah, baa kiro-kiro niniak awak maso sasuak tu, yo? Padahal nyo iduik niniak awak tu dulu, ayek awak tu, ha. Tahun 60, tahun 50. Iyo. Kini dah tahun bara den tu? Lah bana, bara generasi tu. Turun temurun, utang gadai ko. Iyo, iyo. Jadi tu di kampuang tu, panjek gadai ko laris manis juo, yo? Iyo, iyo. Iyo, paralu wak, namonyo ko, wak mintak lah ka Buya nak. Sabab ko yo masalah agamo mah, eh. Sabab kan, yo, bakecek hadis tadi tu, ah. Wak mati bisuak taniayo katiko utang di dunia ko alun salasai, ah. Iyo, iyo. Nah, baa kiro-kiro dengan asumsi, dengan manjaga tanah ulayat, bialah kito gadaian, nyo dijua tak buliah. Iyo. Digadaian buliah. Iyo. Baa tu, Buya? Ayo, kami batanyo ka Buya tibonyo ko. Jadi, nan partamo, kalau hukum gadai itulah samo-samo kito pahami, nak. Iyo. Nah, memang, hukum gadai ko dalam agamo itu riba. Walaupun banyak urang manggadai ko, Sutan, atau mamagang lah, mamagang ko niaiknyo elok sabananyo, Sutan. Nyo niaiknyo manolong, cuman caronyo salah. Niaiknyo manolong, tapi caronyo salah. Tapi caro salah. Ado lo, yo. Karano sajauah nan kito caliak lah di lapangan, urang mamagang ko Mungkin hanyo 10% dari 100% yang niatnyo memang bisnis. Kalau urang mambuek bank riba, atau misalnyo istilah urang kini ko bank 10 12, nah, itu kan jadi bisnis itu. Iya. Dia 10, bayia 12. Tapi urang pegang gadai ko, rato-rato mereka ko niat manolong. Dia datang urang ka rumahnyo, "Pak, Bu, kami perlu pitih, tolonglah kami." Tu baa itongannyo, sawah kami lai. Iya. Ha. Dan urang ko sabananyo dak lo mau maminjaman tu, tapi nyo dek paralu tu ditolong. Artinyo kan dak niat inyo untuk mambisniskan, mamutaan harato. Artinyo itu mungkin perlu kito sampaikan kepada pemirsa semua, ya nak. Supayo niat yang elok ko, kito sampaian memang caronyo elok lo. Iya. Jadi kalau nyo nio maminjaman, jan tanah dipacik. Yang dipacik surek tanahnyo. Ah, caro Sutan. Jan dipacik, jan sawahnyo diambiak, surek sawahnyo dipagang. Hanyo sabateh pegangan. Ah, pegangan. Jaminan. Bukan dibajak. Ah, bukan dibajak. Bukan diolah. Diambil manfaatnya itu ya. Karena memang pegang gadai ko dari satu sisi kadang-kadang nyo lebih riba pado riba, Sutan. Eh, sadis ya? Lebih, ma namonyo, lebih sadis pado, rentenir. Ah, lebih. Lah, rentenir labiah lo pado rentenir itu ya. Secara praktek lapangan. Praktek lapangan. Baa dek itu. Kalau urang misalnyo nyo riba, nyo pinjam 10, nyo bayia 12. Iyo. Jadi nyo pinjaman 10 juta atau 1 juta lah, ko nyo bayia 1 juta 200. Dan itu bajangko. Ah, itu bajangko. Dan inyo sawahnyo tatap nyo olah. Yang tanahnyo ndak ado nyo agiah nah. Yang sawahnyo bisa nyo manghasilkan, bisa tigo, kini kan bisa tigo kali urang panen, tigo kali panen, kok duo kali panen. Tapi kalau iko, nyo pinjam pitih, kemudian nyo agiah sawah. Beko sasudah tu ndak bisa manga-manga lai. Sawah lah pacik urang. Ha, kan artinyo, dan ditambah lo ciek lai, katiko nyo manggunakan emas. Ha, kalau nyo manggunakan ameh, beko nilai ameh, pasti nyo harus ikut dengan nilai harago ameh. Kalau dulu harago ameh 2 juta, kini lah 5 juta 400, Tan. Kan di apo ka rupiah kan gadang nyo mambayia tu. Ha, tapi itu kan tergantung nilai ameh. Tapi intinyo bahwa katiko nyo maminjaman, inyo bisa menghasilkan mungkin lebih banyak dibandingkan yang 200 tadi. Kan tadi kan 200 nyo dapek untuangnyo. Iya. Pinjaman 10, 1 juta, dapek 1 juta 200. Iko mungkin bisa dapek 2 juta, mungkin dapek 4 juta. Yang urang ko dak ado usahonyo lai. Ah, seperti itulah kiro-kiro kenapa dalam syariat memang pegang gadai itu kategorinyo adalah kategori transaksi yang dilarang. Nah, itu berarti pegang gadai. Ah, kini mamanjikan lai. Nyo ado mamanjikan, ado mamindahan. Iyo. Mamindahan ko samo mawariskan. Iyo, iyo, iyo. Jadi kalau mamanjikan berarti kan manambah. Tu istilahnyo, ma namonyo, manggali lubang lebih dalam. Jadi, ko lah riba, tu tambah lo gitu kan. Dipanjikan, bisa jadi mamanjikan ko urang yang samo atau urang yang babeda. Iya. Nah, sehingga intinyo semakin tapuruak lah nyo di lubang riba. Semakin lamo nyo bisa manyalasaian. Di satu sisi nan ibo kito, samakin banyak urang ko mamakan nan dak elok nyo makan. Yang mamagang tadi ko, ah. Iya, iya. Yang mamagang. Nah, kalau yang manggadaikan tu makin lamo nyo rugi. Kalau misal tadi satahun, awalnyo jadi 5 tahun. 5 tahun tu kalau panen sawah, kalau manjadi sawahnyo agak duo kali sajo lah panen satahun, lah 10 kali panen. Nah, kan artinyo secara ekonomi pun wak rugi sabananyo tu. Nah, kemudian berikutnyo ado lo yang mewariskan. Iko lebih mengerikan lo, Sutan. Karano kalau nyo wariskan, ko kan mewariskan hutang. Nan saharusnyo hutang ko dibayia dek ahli waris. Iya. Dari harato si mayik. Iya. Kini ndak, nyo pindahan. Iya. Ha, yang iko masih tetap butang, karano mungkin neneknyo dulu, sudah tu amaknyo, sudah itu inyo. Iko neneknyo masih tasangkuik jo utang. Karano inyo dulu yang menyebabkan. Mandenyo, nan baru maningga. Ha, padahal utang tu kan lah diingin dek Nabi banyak mudaratnya kalau ndak dibayia. Yang pasti nanti di akhirat akan dibayia. Tapi katiko tidak dibayia, mako di antaronyo misalnyo Nabi ndak mau manyolatkan urang yang ado hutang. Nanti nyo tidak dapek nikmat kubur. Arti dengan maknanyo dapek azab kubur. Kalau di akhirat beko nyo dilambatkan masuk surga. Dan yang lain-lain dari akibat buruk katiko hutang tidak diselesaikan. Kalau yang ko duo, hutang iyo, riba iyo. Ah, waktu itu, Iyolah, double. Lah malang ya, Sabri, ya. Ini nan bedo tadi, ya. Kok cuawak nan anak ko, eh. Ya. Kalau diwariskan ameh nan banyak, balah ka sanang iduik awak. Ya. Nah, tapi ko ruponyo waris gadai nan ditinggaan ka awak. Ah, tu. Oh, Yuang, kok mati amak bisuak, Yuang, tu nan aparak batang pinus nan di anu ko, ha. Ah, ko lah mak gadaian dulu ko kanu. Nah, dipacik di urang tu 50 ameh tu, ah. Ya. Ah, tolong ang salasaian bisuak. Disangko lai pokok ka balabo, ruponyo pokok nan tamakan, kan. Ah, jadi bagi ahli waris seharusnyo itu diselesaikan. Ha, berarti kalau misalnyo nyo menggadaikan, berarti nyo baliak nyo pitih urang tu. Oh, jadi kalau apo baa, Ustaz, Buya? Kalau seandainyo ndak ado nyo mambayianyo tu, ah. Ah, iduik payah lo. Iya. Ah, tu baa caro solusi? Apokah dijua ko tanah yang digadaian ko, baru dibayia pitih gadai? Atau baa ko? Ya. Jadi bisa dan solusi memang dijua. Kalau nyo nio maambiak dengan harga yang standar, jua ka inyo. Nah, dan itu memang butuh juo yang mamagang ko nyo mamahami. Iya, iya. Nah, karena yang mamagang ko kuncinyo. Misalnyo, kalau nyo lah mandapatkan untung bersih senilai pegangnyo, kan nyo mamagang tadi, jadi 5 ameh, lah dapek nyo untung bersih 5 ameh, ya sudah, nyo balian sajo tanah tu deh. Itu seharusnyo. Walaupun kadang-kadang ko yang mamagang ko nyo ndak itu pangananyo, pangananyo, baranyo pinjaman tu sabanyak itu baliaknyo. Iyo. Ah, makonyo yang mamagang nyo harus memahami baik-baik bahwa itu tidak halal untuk nyo nikmati. Atau yang kaduo, bisa juo kito pindahkan jadi akad namonyo sewa menyewa. Ha, ini saya pegang gadai 5 tahun, 5 ameh. Ha, kini kalau satahun bara sewanyo? Iya. Anggaplah satahun satangah ameh, berarti nyo 10 tahun. Kayaknyo 10 tahun, beko balian habis. Lunas lah ya, Pak. Ha, seperti itu. Itu bisa jadi solusi. Ha. Itu jalan ya. Ya, jalan. Ya, cuman nan tajadi tu kan ndak itu doh, Buya. Ya. Den dulu bulek magian ameh. Kan iko ko. Batua. Ha, maso saisuak tu di Febri bara ameh tu. Ha. Iya. Walaupun dulu misalnyo ameh 500 ribu, kok dibok co kini laweh tu mah. Iya. Ha, kan itu. Sakian ikua kambiangnyo. Sakian ikua jawi kabau jo kambiang tu, ceh. Ah, kini ka diansua-ansua bak kecek Buya tadi. Iya. Anak tamakan di pangana ambo. Kan itu, Buya. Iya. Apo lai kecek Buya tadi dijadiin lo, ah, sewa. Sewa menyewa. Sewa. Anggaplah satangah tahun, apo Satahun namonyo? Satangah ameh. Ah. Untuang-untuang kok ambo mananam di situ, di ladang tu, kok lai balabo. Kok rugi lo ambo. Iya. Apokah? Ah, kan iko. Dan itu memang dari yang kito caliak, banyak memang akad pegang gadai ko mengurangi barokah ka sawah ko, Sutan. Oh, kurang barokah jadi, ya? Jadi, kadang ndak manjadi, kadang dimakan mancik, kok sawah misalnyo, Iya, iya. Kadang hama, kadang bilalang. Sabananyo tu kan, bagi urang yang mengelola, nyo paralu bapikia ulang. Baa dek sampai model itu sawah-sawah kito. Iya, kadang iya. Hama, kadang-kadang belalang, eh. Nah, karena memang bisa jadi salah satu penyebabnyo iko ko. Karena memang akad transaksinyo ko tidak boleh secara syariat, artinya tidak halal. Nyo nan bedonyo ciko, Buya. Nan pagang gadai, eh, nan mamanjek-an gadai. Anggaplah si Febri jo ambo ko. Iya. Ambo nan mamagang. Iya. Tapi nan manjadian ka sawah tu Buya. Iya. Ah, kan itu banyak tu nak, Beb, ya? Betul. Atau beko nyo sewo lo ka urang. Ya. Ah, jadi tibonyo cosok cuabak Sutan lah misalnyo. Oh, Sutan, waang ndak bisa ngecek ando ko ayah makan riba tu. Bah, ka bitu. Ayah bayia patigan. Patigan ka ko? Ah, bagi tigo gitu. Jadi sawah ko ayah buek, ayah kaluan sewanyo itulah, ah, tibonyo. Ya. Dapek 10 karuang, ah, duo karuang tu untuak si Febri. Ya, ya. Nah, Nan paliang banyak itu kini, Buya. Jadi, nan ambo nan mamagang ko, indak baapo-apo, ambo dak pitih banyak, galeh ambo banyak tu, nak ambo galeh, nak ka tabajak dek sawah tu di ambo tu doh. Jadi daripado sawah ko tingga baitu sajo, Nyolah. Sewaan. Ambo agiahan ka Buya. Tolonglah, anu, Buya. Ambo manaimo patigan neh. 10 ko Buya hasil, duo karuang antar ka rumah ambo. Baitu. Itu baa tibo tu, Buya? Tu mamanjian lain lo sisi tu. Oh, lain lo sisi tu, iyo. Iyo. Tapi kok itu nan tajadi, Buya? Tu namonyo akad di dalam akad. Kalau tadi kan lai akad yang pertamo, kemudian diperbaharui oleh orang yang sama. Dipanjian istilahnyo nak. Ya. Tadi satahun sameh, kini jadi 5 tahun limo ameh, ya. Orangnyo samo, objeknyo samo. Kini akad di dalam akad. Jadi yang pertamo si Sutan tadi misalnyo mamagang. Manggadaikan ka si Febri. Si Febri magang. Kini Febri lah akad lah nyo rancak lai. Iyo. Disewakan. Bisa nyo sewakan, atau bisa nyo lah kerjasama. Iyo. Iyo, iyo. Inyo yang manyiapkan baniah, urang mangelola, yang mangelola. Beko hasil bagi duo misalnyo. Iyo. Atau memang nyo sewaan ka urang. Iyo. Sakali, misalnyo sewanyo sakali panen, bara sewanyo? Iyo. Jo hasil panen lo bayia sewanyo. Iyo. Ndak lo jo pitih di muko, jo hasil panen bayia sewanyo. Hasil panen. Jadi itu pun tidak boleh. Karena nyo lah akad di atas akad. Ini kan syarat-syarat orang mukmin itu kan sesuai dengan syarat yang mereka syaratkan. Tapi tidak boleh menghalalkan yang haram atau mengharamkan yang halal. Ko lah akad di atas akad. Tapi kalau baso kasanyo kini baa pancarian co Bapak Sutan tu, Buya? Nan mambuek, kan mambuek tu nyo. Cuma kan alasannyo tadi, ayah nak ado makan riba dah nak. Nan bagadai kan si anu jo si anu nyo. Iyo. Iyo. Nan ayah kan mambuek sawahnyo, iyo, disuruah. Iyo. Dan hasil sawah tu kan ayah mamokoki. Iyo. Baniah ayah bali. Mambajak sawah pitih ayah. Iyo. Iyo. Batanam jo manyabik pitih ayah. Iyo. Alah kalua hasilnyo beko ayah kaluan tu ka untuak urang nan magang tadi. Iyo. Ndak ado ayah pupuah sadonyo doh. Di ma lo ayah ka kanai? Jadi, baa kaji yang sabana tarang-tarang sajo lah, Buya. Iyo, iyo. Namonyo sesuai jo hadis Nabi nak. Jadi, di akhir zaman itu riba tersebar. Jadi, semua orang yang, bahkan kito ko mungkin dapek jo dabu-dabunyo nak. Walaupun mungkin awak ndak tahu gitu kan. Misalnyo urang buek rumah makan, nyo jo riba sabananyo buek rumah makan ko. Hanyo buek usaho kadai, sabananyo modal jo riba sabananyo ko. Tapi kan itu kita tidak tahu. Iyo, iyo. Tapi kalau orang yang ikut, baik yang pelaku atau yang apa tadi, misalnya yang mamagang, yang manggadai, beko yang tukang tulis, beko yang bekerja sama jo inyo, sadonyo masuk dalam peringatan Nabi, Sutan. Nah, begitu. Karano nyo masih sangkuik je ko. Tapi kalau lai sawah yang lain pulo, nyo lah, nyo kerja sama jo urang, sawahnyo aman, ndak ado masalah tu. Ko kan dek sawahnyo manyangkuik je ko. Ya, ya, itulah. Iko yo banyak bana tajadi mah. Jadi tibonyo bukan hanyo masalah gadai yang jadi masalah, tambah lo nyo panjek gadai tadi. Panjek. Dipindahan. Artinyo lah waris. Sudah nyo panjek, nyo wariskan pulo ka anak cucunyo. Iyo. Ndak sekedar nyo wariskan doh, nyo ambiak lo upah ka urang lain. Nyo sewaan ka urang lain. Iyo. Jadi kan, itulah malang bana awak urang Minang ko mah, Buya. Iyo. Sabab nan pagang gadai namo di ko, nan rato-rato di awak dulu. Iyo. Di awak se lah, ko di urang lain tu antah ka baa, antah ka samo, tapi ko kan nan dipalupuak mato awak, wah. Betul. Bayangkan, jan-jan ko tampek awak duduak kini ko, ko jan-jan ko lah pagang gadai lo, ka baa, Febri? Kan ndak tahu awak ko doh. Iyo. Nah, bayangkan lah, angok awak antah bilo, niniak awak ko lah maninggaan gadai, ya. Jadi, baa solusi lai, Buya? Ko dek awak dek mambaco iduik ka mati, ko. Iyo. Jadi, sebelum solusi, Sutan, ado juo urang penyebab pagang gadai ko memang baliak ka carito episode kito dulu, yo nak? Dek istilahnyo, nyo jadi suami, punyo tanggung jawab, tapi ndak, namonyo, ndak melakukan kewajiban dengan baik. Nah, nyo kan mamak di aponyo ko, di kaumnyo ko. Iyo, iyo, tapi ko nyo pai sarapan pagi rumah kamanakannyo. Kan. Payah nak Mak kini kan, kito gadaian tanah tu dulu kan. Ah, jadi ado kadang-kadang difaktori oleh mungkin ekonomi. Bukan ekonomi. Kalau ekonomi kan memang nyo memang sulik. Iya. Mungkin kebiasaan sebagian orang yang agak pamaleh gitu. Ah, itu. Jadi nan nampak di pelupuk. Nampak. Wajo nyo lah, ya. Ah, nan jaleh nampak. Karena nyo di posisi itu seakan-akan merasa aman. Baa dek merasa aman, nan sawah wak ndak ilang, nan piti wak dapek. Iya, iya. Kan seakan-akan nyaman. Iya, iya. Kalau jua bali kan jaleh ilang. Jaleh ilang. Ah, ditanyo dek anak kamanakan, "Sok ma tanah wak, Mak?" Lah jua. Tu ndak, tapi kalau, "Ma tanah wak, Mak?" Ah, saling pacik urang kan. Ah, kan lamak nyo jawek itu. Ah, padahal nyo tetap masuk, mungkin lebih amannyo jua. Kalau memang mungkin menjual kondisinya memang lebih baik. Darurat. Ah, cuman kan kadang-kadang, tu pagang urang kan, bisa baliak tu. Ah, seakan-akan sudah. Makonyo, para, tadi istilahnyo, sumando. Iya, ah, iya. Jadilah posisi memang sumando niniak mamak, ya nak. Iya. Berusaha, bekerja, supayo jo tidak melakukan pindah kepada transaksi yang tidak dibolehkan, yang kadang-kadang nyo berlindung situ seakan-akan aman posisinyo. Ah, nah sawah ndak diambiak urang, ndak ka ilang, nah, bisa tinggal bayia sajo leh. Ah, seperti itu. Nan jaleh bana, manga kok pagang gadai ko tajadi batahun-tahun alun lunas. Sabab ndak ado ciinan untuak mambayia. Ha, lah dari keinginan tu mano ndak ado. Contoh lah kini ya. Awak kawin mamak lah. Ya. Pakai cek Buya tadi. Pakan mak sayuik nani ko. Iya, iya. Kito gadaian sawah ko dulu bahanyo. Barapo tu, Mak? Limo ameh. Tu jatah den bara, Mak? Iya. Untuak ang beko sameh. Iya. Ah, kau untuak kau ko sameh, ah. Amak yo butuah ampek ameh kini ko. Dek manangah sameh untuak nak kapanakan ni mah, ka indak iyo dek dibari. Nah, akhianyo dek ulah ado pacak untuak anak kapanakan, walaupun ndak laweh, eh. Iya. Anak kapanakan tu lah maiyo nak, indak baa dek, Mak. Sabab dek lai maraso ka mandapek juo gitu. Iya. Tapi dek awak lah dapek, lupo dak ka mambayia. Mamak tadi lai co-co pikun ae lai. Ndak takana jo utang ko lai doh. Ah, mangkonyo sampai kini, Buya. Ya. Nan pagang gadai di Ranah Minang ko mamanjek-mamanjek e taruih, Buya. Ya. Nan bedo ko diwariskan e taruih bitu. Sampai kini ah, dari tahun 60 ayek awak dulu, nenek awak manggadaikan. Ya. Ko lah 2025, Buya, barapo puluah tahunnyo tu ah. Ya. Ya. Alun jo lansai sampai kini. Sabab yo ndak ado ciinan ndak mambayia. Jadi memang dek ndak ciinan ndak mambayia ko, Buya, ambo maraso mungkin bakecek Buya tadi maraso aman. Iya. Pusako lai ndak ilang. Iya. Piti dapek. Tapi aman di akhirat ndak nyo pikian doh. Ah, iya. Itu ndak sampai ka situ. Nah. Jadi memang, barangkali pasan atau solusi, ya nak. Ah, iya. Yang pertamo, pasannyo, satiok yang manggadaikan basamo-samo lah bausaho untuak manebus. Manebus. Iya. Nah, tu memang harus usaho yang dilakukan. Jadi, ambo dulu pulang dari Mesir, urang gaek mamagang tanah, indak lah laweh, kan kurang lah sahektar. Ditanyo nah sia ka urang gaek ndak lo bara hasilnyo, Bu. Ini kan barumpuik ko, rumpuik. Dulu lah bajawi situ, kini indak lai. Ha, akhirnyo, wak salasaian lah ko. Ha, jadi, katiko salasaian tu, ambo tanyo ka urang gaek, bara lah hasia dapek di kito barasiah. Anggaplah di kaluan jari awak situ, kok awak mangelola, kok awak bajawi situ, sagalo macam, iya, bara barasiah. Kalau ndak salah dulu dari sekitar 76 ameh, barasiahnyo jadinyo 50 tingga. Nah, inyo lah, memang lah, tu lah melalui proses panjek-panjek tu, Sutan. Sajak awak sekolah di pondok dulu, uni kuliah gitu kan. Tapi alhamdulillah, artinyo kalau ado awak usaho, insya Allah Allah akan mudahkan. Iya. Itu kan, lah janji Nabi tu. Jadi urang katiko berhutang, katiko nyo berniat untuk menyelesaikan, Allah akan mudahkan. Tapi kalau nyo memang ndak baniat, ndak tadi bahasonyo tu. Ndak ciinan. Ndak ciinan. Ndak ciinan. Ndak ada keinginan. Iya. Itu, ha. Ha, jadi ndak ada keinginan sedikit pun, Allah memang jadinyo sulik. Bisa di ndak ado urang, ndak ado nan peduli leh. Nan mamak ko mungkin lah sakik, mungkin lah maningga, atau segala macam. Ha. Ha, dan itu memang harus ado keinginan bersama untuk, ha. Kalau ndak mungkin bisa solusi yang lain, mungkin bisa dijua solusinyo. Ha, bisa juo solusinyo tadi dipindahan ke, apa namanya, ke sewa menyewa. Ha. Eh, subhanallah, Buya. Kadang ndak itu, Pep, mako nan tajadi di lapangan ko. Iya. Awak nak kapanakan, eh. Dek baiyo jo mamak tadi kan, di Muame tadi. Iyo, dek dapek ka pacak, ah. Ah, mamak lah mati. Itu ka sia awak mintak lai? Iyo. Satau awak tadi mamak awak nan manaimo. Iyo, iyo. Nan ampek ameh tadi. Iyo. Awak sameh. Satau awak tantu nan ampek ameh ko dibaok ka rumah bininyo. Iyo. Tu ka sia awak mangadu lai tu, tu yo ka urang umahnyo nak. Tapi kecek urang umahnyo, tu ndak tahu den tu doh, Piak, cek. Itu kan mamak kau dulu, ceknyo kan. Ndak sato-sato den. Ndak sato-sato den doh, Piak, ceknyo kan. Lah tababan anak kapanakan. Iyo. Nan ciek lai, Buya, mungkin iko solusi, eh. Jan namuah urang nan bapitih mamagang gadai. Ha, tu ah. Iyo. Kalaupun inyo mamagang, sertifikatnyo dipagang. Ah, maksudnyo. Kok iyo bana, ibo, eh. Iyo. Tolong. Ah, awak pakai sistemnyo sacaro, so kini ko kan labiah syariah, syariah sado, eh, nah. Iyo. Pagang gadai. Sampai gadai ni lah ado syariah, tapi antah baa mode ndak tahu awak tu ah. Tapi kok nan bisanyo kan bitu ndak, Buya? Iyo. Kok ka ibo bana awak, kok iyo dicaliak inyo iyo susahnyo, eh. Dan awak lai lo ado kalabiahan diagiah dek Allah. Iyo awak ndak manolong, pagang gadainyo, a bak kecek Febri tadi. Iyo. Ndak tanah nan dipacik. Ndak tanah nan dipacik. Sureknyo pacik sabagai boro, nan sawah bueklah. Iyo. Sawah, sawah. Ah, dari hasil sawah tu beko ansua yo. Iyo. Iyo, iyo. Sabab ko surek den macik ah. Ha, sudah tu nah salanjuiknyo buek tanggang wakatu. Iyo. Iyo, iyo. Pagang gadai ko. Den pacik surek Febri ya, 5 tahun nyo. Kalau dalam 5 tahun Febri alun juo bisa mambaliak nan limo ameh tadi, tapaso iko yo kito adokan ka urang nan namuah lo mamacik, eh. Iyo, iyo. Namuah mambali. Ah, kito jua. Beko bara harago kini, bara utang ambo nan baambiak. Iyo, kaluan. Ah, kaluan nan di ambo nan tujuah, nan limo ameh tadi. Iyo. Oh, kok tajua misalnyo lapan ameh, ah, tigo ameh pacik di awak. Iyo, iyo. Kan tu sacaro eloknyo tu. Iyo. Tapi kalau misalnyo indak co itu doh, ndak lo amuah urang nan manggadai ko mode caro mode itu, Iyo. nyo ndak amuah bajangko doh. Iyo. Jan amuah. Ah, sabab kalau awak amuah, caro konvensional, tradisional nan lah bapuluahan tahun ko tadi, ah, ingek, awak sangkuik basangkuik, Iyo. indak Febri sajo nan ka tajilangkang di akhirat bisuak doh. Ambo nan maagiahan pitih ka Febri nan limo ameh tadi, Iyo. tajilangkang juo. Sabab kan ambo masih mamacik. Iyo. Alah ambo pacik nan ka ambo nanti limo ameh dari Febri. Nan sawah ko ambo kaluan tigo kali dalam satahun, maolah hasil, anggaplah agak 10 karuang isinyo, Buya. Iyo. Tigo kali dalam satu, 30 karuang. 30, iyo, 30 karuang. Kali limo. Ah, kali limo. 150. 150 karuang. Dijua kini agak 150.000, tigo, bara kini ko, anggaplah 400 ribu yo dulu sakaruang, Buya. 150, ah, 600 kini? Ndak, 600 kali ampek, 150 kali ampek. Wah, 150 kali ampek. Ratuih. 400, berarti, eh. 600 juta. Ameh tadi kalau limo ameh bara? Kalau kini 20 juta. Limo ameh 20 juta. Eh, 55. 5 juta, Buya, Iyo. sameh. 25. 25 juta. Kan lah balabo Febri tu, ah. Bara tadi, 600 juta? 600 juta. Ah, bara ndak ka salah kecek Buya tadi, riba di ateh riba. Iyo, iyo. Iyo, Buya? Iyo. Jadi kan ambo tantu lah makan riba ambo jadi, ndak, Buya? Alah, Mapep, awak ganti se lah lain. Dan ciek lai, ado jo efek buruaknyo, Sutan. Sawah-sawah, tanah-tanah, akhianyo ndak taolah lai. Baa ndak taolah? Nan kecek urang mamagang, den ndak lai. Ambiaklah dek kalian, balian pitih den. Iyo, den ndak tahu, ndak tahu den lah gaek. Kecek urang manggadai, kami alun punyo pitih. Ololah sajo dapat lu. Itu tajadi, Sutan. Real tu, ya? Dan bahkan kito pernah basobok, seorang ibu-ibu ndak tahu kama ka dibaliakan lah, sampai kito manjawab waktu itu, yo, kito gantuang se lah, Bu, ndak bisa ambo putuskan. Jadi, nyo, dulu nenek-neneknyo maminjam ka seseorang pangulu, datuak. Kini pangulu lah ampek. Nan ciek tadi ko. Iyo. Yang mangambang berarti kan ado bisa mangambang, mangampia. Ngambangnyo lah ampek. Kalau dibaliakan, Ustaz, ka salah satu mereka, ribut. Kalau dibaliakan ka ampek-ampeknyo, ribut. Dan itulah ado arah-arah ribuiknyo, Ustaz. Artinyo, inyo lah mancaliak mungkin kalau mulai dikaban sajo ka dibaliakan pagang gadai ko, yang punyo nenek, dek nenek tadi, lah mulai ribuik. Aku nyo dia mah. Tu baa solusi tu, Ustaz? Kini ambo se macik dulu. Tahan, Bu. Cari saba, gitu. Artinyo, itu kan lai masih amuah nyo ngelola, kan? Ado yang ndak mau ngelola. Tingga se lai. Ya, nan jaleh kecek tadi, badan ko tantu kuek ndak samo deh, Buya. Ya. Anggaplah 10 tahun yang lalu, gigi masih langkok, lutuik masih kuek, bahu ko lai ado jo bara ka barek cangkua, ndak ado nan barek dinyo tu. Kini umua lah 63. Ya. Mato lah mulai rabun. Tanago lah ndak ado lai. Nah, tentu pakecek Buya tadi. Den ndak ka mambuek lai doh, ambiak lah lai ya. Anan urang nan manggadai ndak lo amuah narimo doh, jua ka ambo bayia, Mak, keceknyo kan. Olah se dulu. Olah je lah di amak dulu. Cek akhia tingga sawah ko. Duo kali hisapnyo, Ustaz mah, Febri. Di ambo mandanga lo kaji Buya di masajik, eh. Baso, nan awak pacik di ateh dunia ko ditanyo dek Allah bisuak ko. Tamasuak ko ladang pinus ko, ko ditanyo awak bisuak mah. Nah, jadi, lapehlah sungguluang gadang lai nak. Iyo. Ndak ka tajujuang dek awak di akhirat suak lai nak. Jadi, itu ajo kesimpulannyo, Buya. Kesimpulannyo tu, Ustaz. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau samo jaleh, Febri, tu ado kapaya lai tu doh lai. Di kini ko baiyo-iyo se lah jo urang gaek. Jan sampai jo. Sampai elok. Kito sampai elok. Baso alah mah. Nan Febri lah bacucu lo amak kini. Nan ambo lai lo lah pandai mancari. Banyak saketeknyo lai lo lah. Insya Allah kok amak pun nanti gak kurang lai lo bisa ambo banyak saketeknyo manuan amak, eh. Alah mah pagang gadai ko. Oleh panjek gadai tadi. Panjek gadai. Alah mah, kan. Itulah kan ndak payah tu lah nak, lah sesi dari Buya tadi mah. Makasih, Buya. Ya. Eh, Sutan. Eh, itulah. Ya, untuang-untuang masyarakat awak ko di Minangkabau ko, eh. Iyo baliaklah kapado syariat buliak, eh. Betul. Adat awak ko basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Adat mangato syarak, eh, syarak mangato adat mamakai. Nan dibaco Buya tadi, itulah kapadoman awak. Itulah, Buya, makasih banyak, Buya.